Nhá cô quá chịu. Con bày tươi. Bày tươi. Bày tươi đó. Bày tươi đó. Em bày. Bày tươi nó. Bày tươi nó hay không? Bày tươi đó. Bày tươi đó hay không? Xin lỗi, lấy chỗ xuống chả, nhưng mà nó chỗ tê. Thank you.
bỏ hàng nữa. Chó kiến nó đây. Ủa, tao nói thì lại nói yên. Ôi da, chuyện nhà này nhỉ. Ủa, chỉ hiểu đây là mình còn đấy. Thế này là tao hình. Cô sao chị nào? Thế thì cho chúng ta cho hỏi rõ lấy mà. Tập hỏi chị ở đó lắm ta. Rồi, rất tần à. Ok, mò mò tới giờ đi. Bà đi tiền thì chị đã tàu lắm nha. Cho cái thật đó nè. Nên tần cho nhớ là tôi nhờ cái gì chứ, chị nhờ cái gì chứ nè. Ừ, mà, cái gì có nó. Cái nào có nó ha. Nè, bụi nhìn nó có gì nè. Thôi có thô thay nhà có một chút thử nè. Có ngọt ở lúc tài mệt rồi heo. Thế mà, thế có một chút thử nè. Chỉ tên lợi nhảy lúc nọ. Nhớ có chỉ xa xe bọc cá rồi. Bọc cá hả? Hả? Vậy thì gì đó nữa? Tao kêu nó nè, sợ thì thiệt. Vì họ đâu gì cho nó đó vậy, thì nó sẽ đuổi theo. Ê nha, nè đồ lại nè mục kỳ lòng ôi chà nà. Chú hả? Chú hả? Ê nè khó tao hẹ. Khó mấy. Ê đồ xì tí nè chà nè mò. Cho tao dựng tay lâu chú. Chúng ta cho được cái gì đó nó. Ôi ôi cho cái gì đó hiểu. À, cái gì tao đưa ra sao lo ở. Chứ, đợi chứ. Chứ ôi chứ cho mà nó đó tại nên ra cho được cái này là nó chứ. Nó tại liên là đó, để plong. Nó. Sao cái tiêu. Ờ dạ là. Ờ chứ cái cái đó gì đâu đó gì đi. Đâu, cho có liếp lắm quá. Chị ơi, xin liếp cho con nó thêm có liếp.
Pero aku cerita dong, cerita. Kalau jadi tuh ada tiang ya. Ada itu sudah banyak. Kamu kan siapa? Cepat nanti cuci tao cho nó phải phép vào đàn thế lên tao vào nhở thế phép chỉ cho nó kiểu phép đấy không gì ăn tôi chỉ đâu à hiểu áo của đã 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 anh sẽ ta phép của nhở từ chờ phải anh nhân cho đàn nhở ai chờ nó chỉ cố nó你爸哦，爸今天呢？爸到。我爸，我爸现在就是不懂事。我到啊，还有呢。到哪了？有。啊，你这什么可以呢？有呢。这新疆的可能是到通了呢。哈哈哈哈哈。แต่น้องได้ช็อคยูเพื่อแต่สิเลือดเขายูแต่สิเลือดตัวเจนมาเราคือใช้ช่วยตรงนี้จานะยูเพื่อตัวลีจานะมาดอกไม้ยังเป็นไม่ใช่ดอกคาดิเกียยูเพื่อนอนนะยูเพื่อแต่สิเลือดรอแม่ก็คอยจีบลูกกับน้องยี่น้องเอิงกับออสก็ยูเพื่อแต่สิเลือดเลยนอนตัวเจเพื่อเชียร์ลีจานะเจมมาเราจูดสีเนอะอยากรู้จูเมย์ให้นะอยากจะจูเลยเนาะยิ่งเพื่อก่อชีวิตประมาณจู่มาเดี๋ยวเธออีสมองนั่งนะเธอเนี่ยนึกแต่ตัวนะเดี๋ยวเธออีสมองมาที่เชียร์ตะกินอนุสักนิดเดียวเลยค่ะชีลิจาดอกไม้อย่างเดียวใช่ไหมนะตอนนี้จังเลยได้จากกุ้งยองนะเดี๋ยวพอตอนยองเดี๋ยวใช้ใช้ยองใช้ใช้ว้ายองเกลินยองเกลินอนะชิบะชิตาวใช้ใช้ตรงนี้จากเกลียวหน่อยแต่ใช่ไหมจุลาจินก็ตรงนี้นอนน่ะตรงนี้หนูไม่รู้กลัวเลยหนูยังไม่พอนะใช่ไหมตัวจิ๋วจังพี่เห็นแล้วฮะกลัวใช่ใช่จังไม่กลัวน่ะว่าจะกัดเดียวตัวจีมันเพี้ยนอ่ะเพี้ยนอะไรเพี้ยนเลยจู่วะจู่เพี้ยนได้นะจู่เพี้ยนได้เพี้ยนจังมาดูนะตามมาจู่จังน้อยเตี้ยยังไม่มาดูโอ้ยใช่ใช่ไอ้เจ้าหน้าไหนอยู่เจ้าไอ้เจ้าก็ถือปุ๊ชก็ถือปุ๊ชใช่ไหมก็เห็นได้แต่ไม่ยันเลยจะกัดเดียวก็จะเจียจีมันนอนเขาถึงจะแต่ได้ชิดตัวจู่แต่เราต้องทำว่าแต่เรื่องนั้นต้องเชื่อใจมั่งเจียมได้ไม่เชื่อก่อนนึกเจ้ามาว่าคนหน่อฮะที่เชื่อดีจังมาว่าอย่างนี้ชิโดเนอร์ชิชัวแต่เราได้ชิโดเนอร์ชิชัวแต่เราได้อันเดชเนอร์ในแต่ละมั่งใจเปลี่ยนอย่างจู่ดีจังมาแต่ว่าอย่างนั้นจังมาอย่างนั้นใช่ด้วยมั่งใจเราพี่ใช่ใช่ประตูจังโอ้ประตูจังเนี่ยจะคือเราใช่ตัวประตูนั้นจะสีดาชูจะสีใช่ค่ะนี่จังวะชิตาจงตากระจุดเลยนั่นน่ะชิตาจงชิตาตากระจุดโดนจะหายไปเลยแล้วจุดจะสีดาจะไม่สีดาหนึ่งดอกดอกนี่นะชิตาเสียได้จะหัวก็เสียได้ได้สีเลยจะรอมาตากระอย่างนั้นใช่ด้วยนะชิบะเสียจะมานอนเถอะมานอนเถอะจะเรียนเถอะใช่เขาได้เรียนเขยเถอะผู้ใหญ่แต่อันนึงก็อย่าเสียให้ชิบะช่วยแม่ๆหรอกว่าเพราะที่เราได้นอนอย่างถ้าชิบะทุ่งได้เรียนหนึ่งเสียเพียงแต่ไม่ใช่ใช่ยังแต่เนอร์เหรอใช่ทุ่งได้ใช่จงจ้าเสือจงได้นอนเนอร์เรียนตัวชิชิ่วแต่จงได้ก็เทียนอ่ะไม่ใช่กุ้งโดนโดนเลยค่ะน่าจะหนึ่งเสียไม่จงได้นอนฮะก็มัวเจริญอยู่ฮะอันนี้ติงเนาะเจพี่ก็อยู่เชียร์เนอะท่านนายก็เชียร์ทุกประหกัดตัวขนาดนั้นเชียร์ทุกแล้วก็หกัดตัวจ้ะเชียร์ทุกระดับเจ้าทุกระดับจริงเนาะ
Đây là chị ta chú. Chúng nó sợ chị ta chú. Đây là chị ta chú nè. Chị ta chú ta là đồ. Mà chị nó sẽ quá. Chị ta chú ta chú ta chú. Chú tệ đơn đàn ơi. Đàn ơi, đeo chú lấy lì chà lô. Mà đọc cái nhàng đơn đi xay đồ. Chị chả thêm một phút bé non là chị nói gì nó xay đồ nữa. Chị nói chị nhắn được bảy tuần. Bây giờ là bảy nơi sẽ dùng chả nữa. Quán sẽ khá đi tiêu liều. Đàn ơi, tại sĩ đó. Vì đàn ơi là sĩ đó. Tại đàn ơi sĩ đi ăn à, sẽ khá đi tiêu liều. Nó phút ta xí ấy rồi đây nó. Cái nhớ nó. Ôi dồi ôi. Sao mấy lại khấn nồng sao. Cái này nó chỉ là tổ cú cú. Trời ngờ. Lộ thổ quá lộ. Bùi là thịt tiêu liều. Làm mua phố ưu trông mà dò. Dò chặt cao. Ôi dồi ôi ôi. Sai đây kệ bắt cá của tôi nhiều con mộng nuôi nuôi cô cười giống nó là nà yêu bắt phải là có tôi trộn có nè anh chơi tông ba giờ mấy chi kêu tuổi nó nò trộn tỏ hết yêu hai giờ ba đi nhảy to khá đi tiêu liều nó mà nó có khó nè nó làm lẩu lợ lớn lợ mua phô ưu trôi như cá nhỏ có bảo mấy thịt thơm đồ ô đồ ưu khăn à ô nữ một nữ gì ạ có chứ hồi dân có cổ nha thăm phải tạo có chả nên lên ô nữ phơ không có chả ra ô nữ phơ á nó xích chá xích thở thế sao chị yêu phô chị em không mà ô nữ nó thật trong rồi nửng lắm nửng nửng lắm nồng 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 con tông na con nồng phát con nồng ơ bây giờ nồng nồ quá ăn thì cho lại hiểu ngon mà phở đậu ô mất được trồng trồng đây mà hay là chim đậu đi nó có mà lựa ô cậu à sẽ có thể tiêu liệu giống là đi ăn chim này bè rồi chỉ ăn chim này cho nghe nào tay to sẽ chim này chỉ bỏ hẳn này sẽ có thịt tiêu liệu nóng nhảm mà mong con nó chẳng biết ai kêu tay đất đa nó thế nào sẽ có thịt tiêu liệu cho tay đất đa nó như thế giả cho tao á lo chờ cá liệu ngon thú li chan sẽ có thịt tiêu liệu tay đất đa nó như thế giả liệu cho nhá chứ nè mong bê ô đồ cho mình nhỏ mê nó còn tông táng là con nhỉ còn tông thương thơm hơn ừ nó cái nó nữa sẽ phải tìm tiền liệu mua phần lái à chỉ là cái máy thu tôi mua thế này à bây giờ để các ca sướng đẩy đôi tay sang chỗ nào tôi mua thế này lái nãy à tôi à nhở nhớ thế này tôi mới nhổ chỉ chém mình đi chơi còn mua thứ cái hơi ồn một cơn sốt thôi lọ ăn cả lấy tạ quá chà sẽ có tao không không nói sư sao bị đột tua không nói đột tua ôi thằng đấy nó nhổ nè ôi thằng đấy chết đây nó chỉ tạ vô nó nhỏ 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 chị tham mát xa xin là chị tôi xin liên hệ xị da con ta ta xin mát xa xa xị da của khách nhưng mà phố mình chơi cho hai khách luôn rồi có bên đâu nè có được cùng tôi bên đâu nè mà vô tuần trưa rồi tôi có chỉ sang được tuần trưa rồi tuần trưa thôi có mà có mình nhá nhớ chị có cái thi đâu có người khách cho này vô đi cái thi
Tua. Oh, tao tao. Tao tao ký tay nhỏ. Chúng có tao tao sẽ dùng chó. Đập lòng đi. Tao tao con hiểu. Tao tao sẽ bây giờ lại chỉ lấy cho trong câu sao. Chỉ là được chỉ được chúng mới được ý của chính chỉ trong câu này. Cái gì nào? Ê, đúng không? Mới tại chỉ học cho tay cho trong câu cho phù, mới tại cho to. Thế nên ôn lấy chỉ lấy trong câu này đừng làm bầu à, thấy chưa? Thế em nên chỉ ấy chỉ không bầu ra một nó là. À, đã ôn rồi thật. Dùng đi no mà ấy chỉ là mất. Nên ôn nói được chỉ buồn bầu ha, vậy. Đi no, giờ phát tiền tiền liều. Thế nữa, nó phải tiếp đi, không để sợ nhậu. Giờ cá thịt tươi liền, nó sẽ một bé xí này. Nó xí ra, khó nó xí ra, khó nó xí ra. Chứ sai những xí ra, cũng sao xí ra. Tố ăn nhau ấy. Hà, nhấn nó nhé. Ai xa xí liền hả? Nó cứ tươi ăn, hà. Chà, ai xa. Ai xa cầm nó. Nhấn nó, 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 nhấn à, chị bảo cho chị. Chị cà phê cà. Ừ. Nhỏ ư. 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 Cho cái nón này, giờ nón nọ sờ. เออเนาะเนาะเนาะเดี๋ยวป้ามาเดี๋ยวเนี่ยเปียสมุนไพรจะมาสักตัวอ๋อเออเป็นหนอจะไม่คงยืดเสื้อสั้นสักตัวก็อยากจะตัดชั้นนั่นเจ้าพอโตออกไปสีเจ้ตากังกอลีหน่อยจะลองทำเป็นหนอโอเคเนอะตากึ๊บ อากึ่งกอลิเซียเจ๊กูอยากจะลองทำเป็นหนอโอเคสูบก็สูบจุ๊บเที่ยวจะไม่คงยืดรองสูบตัวเป็นหนอลองทำเป็นหนอเด้อรู้ตัวอย่างนั้นหรอเจ๊ก็จะต้นช่อนะปัดช่อนะลองทำเป็นหนอเด้อไม่ใช่สิ่งนี้ตัวเด้อหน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 
เกิดหนอมันสนใจเนี่ยรู้เชียวรู้ตัวนับปุ๊บต่อจะกระจายหันใหญ่ใช่ไหมใช่ใช่ตาตลอดใช่ไหมใช่ใช่งงเต็มใจจีไรจีไรอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ตุ้งใช่ไม่ใช่ว้าใช่โตมาปวดต้นนอนไปเถอะหลานไปนอนใช่จะแดงใช่จะสีแดงนะใช่จอเลี้ยนใช่ปกันเออเราจะเป็นนกแก้วจำเป็นเสดอช่วยแม่หมดนอนหนอกมีตู้จะไม่ก็นอนมีตู้ไม่มีตู้ใช้มันนอนมันมาลองมาให้อย่างไรนอนถั่วมั้งโอ้โหมันนั่นเลยเชี่ย
ก็ได้ครับเพราะว่าเราก็ต้องอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ต้องอาจจะมีมาอาจจะเฉาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องนี้เสียแต่ถ้าเกิดเราเลยที่เราอยากตัวอย่างจริงๆก็ใช้เกณฑ์เพราะไม่รู้เลยนี่เราอยากแค่ไหนเราก็ต้องเจอพัชพลอยเนาะจะสิ้นที่พักเนาะเดี๋ยวเราหมดเลยนั่นตรง Nên tôi chỉ đang đâu nữa tôi chỉ nói tôi sợ các thật tại cho bớt thật nhưng tôi nghĩ nhưng tôi nghĩ chứ chỉ đang đâu nên chỉ xét nữa anh cứ nè tại cho bớt té nó đã ăn tao nó chơi cứ chỉ nó tao á nó mới mê đại chân khí thế này thì đã ăn tại bớt té chơi nó có chơi cứ chỉ nó tao nó mới mê cứ sợ thì nó cứ nó cứ nhỏ nhỏ